Le drapeau de l'Afrique du Sud, adopté en 1994, n'est pas seulement le symbole d'un pays, mais celui d'une renaissance. Il naît à un moment précis de l'histoire, la fin de l'apartheid, la libération de Nelson Mandela, et la promesse d'une nation unie après des décennies de ségrégation raciale. Avant lui, le drapeau sud-africain portait les marques du passé colonial. Il reprenait les couleurs du Royaume-Uni et des anciens États boers, un emblème que beaucoup associaient à l'exclusion et à la domination. À la veille des premières élections libres, il fallait un symbole nouveau, capable de parler à tous, sans effacer la mémoire. Un concours national est alors lancé en urgence, mais aucun projet ne parvient à faire l'unanimité. Finalement, c'est Frédéric Brownell, un héraldiste du gouvernement, qui conçoit le dessin final, en à peine une semaine. Son projet est retenu par Nelson Mandela lui-même. Le drapeau devait d'abord être provisoire, le temps de trouver un emblème officiel. Mais dès le premier jour, il s'impose dans le cœur du peuple. Le drapeau de la liberté était né. Sa forme en Y, partant du mât et s'élargissant vers la droite, représente la convergence de chemins longtemps séparés, qui s'unissent pour avancer ensemble. Une métaphore simple mais puissante, celle de l'unité dans la diversité. Le noir, le vert et le jaune reprennent les couleurs du Congrès national africain, le mouvement de libération mené par Mandela. Le rouge, le blanc et le bleu rappellent les anciennes couleurs européennes, celles des drapeaux néerlandais et britanniques, présents dans l'histoire du pays. En les réunissant, le drapeau traduit la rencontre de deux mondes, celui du passé colonial et celui de la lutte pour l'égalité. Chaque couleur a sa signification profonde. Le noir pour le peuple africain, le vert pour la terre nourricière, le jaune pour les richesses naturelles, le rouge pour le sang versé, le bleu pour la paix, et le blanc pour la réconciliation. Le 27 avril 1994, le drapeau flotte pour la première fois au-dessus de Pretoria. Ce jour-là, des millions de Sud-Africains votent ensemble, pour la première fois dans l'histoire du pays. Beaucoup pleurent en voyant ce tissu multicolore se hisser dans le vent, comme une promesse tenue. Depuis, il est devenu un emblème universel de réconciliation et de renaissance nationale. On le surnomme parfois le drapeau arc-en-ciel, à l'image de la nation arc-en-ciel rêvée par Mandela. Ce drapeau ne célèbre pas la perfection, mais le courage d'un peuple qui a refusé de rester divisé. Un peuple qui a choisi, contre la haine, la voie du vivre ensemble.